Энергетики сегодня ответили на вопрос, прозвучавший накануне в рубрике «Мобильный репортёр». Напомним, чем был возмущён автор видеоролика. Трансформатор в деревне Калы, улица Заречная. Уже бревно сгнило, как вы видите. Вот эта вся агрегатина стоит с проводами. Ребятишки тут играют, тут вот сугробы. И вот такая вот сгнила. Вот так вот он, вот он должен упасть. То есть звонили управляющей компании Саяногорский РЭС. И никаких, так и не было предпринято никаких действий абсолютно. В хакасском филиале Россети Сибирь нам пояснили, что о проблеме действительно знают. Трансформаторная конструкция в селе Калы давно нуждается в реконструкции, но средств на замену просто нет. Всё, что заложено в тарифе, уходит на другие проекты, которые энергетики вынуждены исполнять. К примеру, строить линии электропередачи для льготников, получивших бесплатные участки. В это вкладываются огромные суммы, но 80% сделанного остаётся невостребованным. Большинство трансформаторных станций республики построено в 70-е и 80-е годы прошлого века и давно отработали свой срок. Чтобы заменить устаревшее оборудование, требуется порядка 1,5 миллиардов в год. Россети едва могут позволить себе выделить 50 миллионов. Возвращаясь к ситуации в Калах, энергетики сообщили, что дополнительно осмотрели указанный объект, посчитали, что на замену требуется 700 с лишним тысяч рублей. Возможно, его удастся включить в график внепланового капитального ремонта, но никак не в инвестиционную программу. Ну а я напоминаю, стать участником рубрики «Мобильный репортёр» может каждый. Нужно снять на камеру мобильного телефона проблему, которая вас волнует, либо интересные факты, отправить на указанный на экране номер. Доступны все удобные мессенджеры. Также сообщение в редакцию можно оставить на нашем сайте вестихакасия.рф.